Abeg, which person dey here? Thank you. So, your madam buy this thing new from market. She say make we give you. Eh? So she dey come. Okay. She still dey market? She dey come. Make I step, make I text. No, no, no wan take anything. She even say make you carry the fridge give me. Make I go repair for am. Eh. She dey come market. Okay. And she say make I carry the television, make I go. Yes, yes. No, no, the repair am. Yes. So that we have to carry it now because when Okay, na you be madam electrical. Yes, na him. No, no, take something. No, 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 no. Don't worry. Okay, now, how I take carry am now? No, don't worry, don't worry. We have a pickup van. We have a pickup van here. Okay, now. Very good. Hey, Adamu. Good one. Yeah. Come over here. Come on. Quick, quick, abeg. I wan waka. Yeah. Lovely. Wan go now. So how much is our money? So na money? No, your money. Yeah, okay. Two plus. Wait, na the money dey check, sir. You get weak for your fingers. You no dey drink, I dey tell you, make I check. Three six bottles of beer and three plates of pepper soup. Na you dey there dey do tumbo tumbo. Come first. You know what? Rush over there. Help us to buy three sticks of cigarettes. Cigar? You wan dey smoke before? For across other side of the road. Shey na the road I dey tell you. The other side. The other side. Panla, panla. There you go. This thing wey dey your head so na bag of cement. I wan calculate everything as, You dey fit think? So, make sure you dey count your money for road as you dey come back. JJC. Who? It's a baby JJC. Normally, the guy dey call JJC, no know who you be. The guy no know wetin go fit do. I no be JJC, make I tell you. As I be everywhere, no be Lagos we dey. How many months you don spend for Lagos? I no take me play o. Not even one and a half, sha. Go big, eh? Why is this place so scattered? Where is this boy? Johnson! Johnson! Ah, where is this boy now? Hello, I don pass boy. Come, come, come and clear here. Come and clear here. You don come back? Uh-huh, how is it? Boy, welcome. Wait. Clear here now. Which dem? The people wey dey drink for this table. For your information, I did not meet anybody. You meet any money here? Which money? What are you talking about? They never pay. They say me I go buy cigarette already. Johnson, where is my TV and my fridge? Okay, they don carry. Which people? People wey send me, they don carry. They don bring the purse wey you buy. Me? I did not send anybody here o. Huh? Where is my fridge and my TV? The people wey, no be you buy pot from market give them, make them. By the time I'm through with you, I know what to do today. You no give anybody pot make dem bring. Hello? Yes? This is Madam Social. Put me on to the DPO. D. Get me some of your boys. I want them to remove somebody here now. Yes, thank you very much. Madam. You are new in Lagos, abi? By the time I'm through with you, you will go back to that your village and you will not come back to Lagos again. Hey! Wàá gbà. Madam! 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 Go. Go. Carry your slippers, make you dey go. Oh boy, carry your cloth, make you dey go. Since wey you come here, people don come ask of you. Abi you no get people? They never hear am. No be you dem dey talk to? Wetin you dey do? Oba, open this gate. No one oga say make we leave am. This man na man just enter like that. Eh? See the way they just deal with me there. This na human injustice, justification. Injustice, in fact, injustice to man. Okay, look at that madam. Look at that idiot. Na because say she fine, she no fine anything. Okay, she fine small, sha. But not because of her, you go begin go call police, call people wey I no know. After na him give them pot, carry the pot give them. Make dem come give me, carry fridge go repair. But that na thief. If no be Ngozi, wetin I go dey do for this town? Wetin go dey carry me go do all this job? If no be Ngozi, hey. Ngo. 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 Na me dey call you now. Ngo me. Ngo me. Isn't Ngo you? What is it again this time around, John? I just call you make I greet you. Na just make I say good afternoon. Thank you very much. So, is there anything I can do for you? No! Just tell me. You no go do anything. Na me go do everything. Even if say you want anything, even if say you want bath, I go bath you. Or na chop, even if you want chop, I go chop am for you. Or you wan go to toilet, and na me go shit. And na me, everything na my pleasure. Thank you very much, Mr. Pleasure. Undertaker or Mike Tyson, who should I call? Anything. If you like, call me water or egg or stone. I go take am. Okay, can I now go? As you can see, I'm going to somewhere that is more important than standing here with you. But I beg, wetin you talk for that this thing, marriage talk wey preparation for me, wey I dey talk. Na you be the only heart trouble wey I get. Wonder shall never cease to happen in this village, especially when Johnson is here. Johnson, me, Ngozika, out of all the whole girls in this village, you did not see them, me, marry you. A village tout like you. Oh my God. Oh, please don't come and give me bad luck. Please don't give me bad luck. Oh my God, why? Jesus, why me? It's too early for somebody like Johnson to come to me. It's too early. Why me? Why they call me scout now? What is happening in this place? Ngozika, what are you doing with this tout? Since you don't want to leave me I've been waiting for you. Please just talk to him. He has been disturbing me. I'm tired. I don't want you standing around me playing I won't stand with him again. I was expecting you, sister. Sorry. But please, you just know I have to do what to do with him. I'm tired. Go, open your gate. Go. This is a romantic place, so with this beggar fighting for her. I claim it by faith. In Jesus' name. Money, money, money good o. If you get a money, you be Idiot. big man. Anything you like, any kind Your woman. papa go fight for today, he die. You go get am o. See him head. No go leave this guy. Na me go marry you, What? baby. Oh yes. I say na me go marry you, baby. Whether you like am or not. When I go Lagos, I go get money. One day na one day. Na true. Because I no get money, woman dey call me small boy. Because I no go school, people dey yab me. But when my money land, she go forget say. What sort of... My brother. Let's go to the hospital. This man got fever, no. See what you do. You can't drive over here. It's not deliberate. Oh, I'm sorry. Let's go to the hospital. Please, let's go to the hospital. Oh, yeah, enter, enter, enter. He's a driver. Come on for there, na your brother. Hey. Come on for there. Oh, yeah, come on, come on, come on, come on. No, don't enter. Jesus. Bros, thank you very much. That man wey jam you, the man hold money o. The man hold pieces. You no know anything. Na him get all this motor. Na him get that car na, and from the way wey I see am, be like e get more car sef. Yeah. You no know anything sef. Thank you very much. Thank you. I just see am, I say na your luck. Yeah. Na your luck now. Thank you very much. My name na Johnson. Na me be Barnabas. You dey stay for this Lagos? I dey now. I dey na full town now. Na we be the guys wey dey run the place now. Na him make I read the situation fast. I say this guy need help. I don move in. You know, I just shank everybody, shank everybody. Na him I tell the man say make him move head up. I come arrange better hospital for you now. I no wound o. You no wound? Yeah. No tell them o. I dey craze. No tell them say you no wound o. No. Anytime wey doctor enter, you form heavy, form heavy, akuku heavy, heavy. No, remove the akuku abeg. You no like akuku? No, you go just form sha. Just form. Like, no tell you, I go dey maintain. You know say that time wey I carry am go down. Yeah. Ha! We go pay now. We go pay down for our feeding. Then I come carry am again. I tell am say this man wey he jam, he need blood. So I carry am go chart all these provisions come. We go take dey do breakfast. And as this one dey finish, we go dey replace. You don marry? Na so dem dey marry for Lagos. You no go first arrange yourself first. No, I tell you say we go dey here now, we go dey sleep, we go dey sleep here. I go dey sleep here now. We go dey crash now, no problem. I no get house, na me I dey sick dey go. No problem. Me, I get bunk. But since na here our feeding dey, I go dey sleep here, dey look after you now. At least dem get cable TV. We dey watch all this kind Manchester dem and all this Arsenal. Mr. Johnson, you are all right now. I think you are due to be discharged. Doctor, I thank you for the breakfast. That breakfast was very nice. That's all right. Thank you. But for afternoon, my brother go like eat fried rice with salad and turkey or chicken. Then wine, wine. He need wine, you know, for the veins. The stretch vein. Then bottled water wey you go take wash everything down, even the drugs. Then for night, make dem bring pounded yam, make e soft, you know say e no well. Yes. And the egusi with fresh fish. Excuse me, Mr. Barnabas, or whatever you call yourself. Don't you think that you have overstayed to leave this place and get to your house? I have told you several times that your brother is all right. There is nothing wrong with him anymore. Besides, the accident was just a minor one. This is exactly 2 weeks you brought him into this place. Why are you now bent on squandering the innocent man's money on all manner of, I mean, foods, drinks, provision, and hospital bills? Is it because he is rich? Na doctor, I no just understand the one wey you dey talk o. I no understand you again o. Eh? I see say you understand this thing since. Ah, see my brother, you dey talk say na minor accident. See as him dey, eh? Because he just like that here, he no dey cry. See the belle, na so the belle dey before. This thing should be small small internal injury wey dey worry am. Now you talk say the guy don well. The man wey dey pay this thing sef no dey even vex sef. The man dey pay you. How you come dey behave like this? Eh? Doctor, abeg o, abeg o, no spoil our own o. Eh? This thing is not over until it's over o. And I say it is all over with your intimidations. Listen very carefully. I can no longer condone your liquidations. For it is not just unethical, but also unprofessional, and it must stop. I will say must stop, must stop. Which kind of thing? Good day, Doc. How is today? Chief, welcome. I hope he's responding to treatment. Thank God you're here, Chief Williams. Can we talk in my office? I hope there's no problem. No problem. Okay, let's go. Wetin this guy talk? Which kind of talk be this? See this talk o. You concern am. Ah! Why you carry me come here? I see their hospital fine. I think say the doctor na better doctor. I no know say na yawa doctor be this. If I get accident again, no carry me come here o. E dey like whether na veterinary doctor sef, abi na traditional doctor. In fact, all the accident wey we get, no carry me come here o. You don see this kind doctor before wey dey go bring money for you go dey reject money? Ah, what kind doctor be this? Well, Mr. Barnabas, I have just come to inform you that your victim, Chief Williams, have just settled the balance payment of whatever bills until this moment. Wetin you see the man go pay? I don't know why you dey panic. The man go hold you. Make we just dey, eh? If the man bring any money, we go share am into two. We go carry one, you go carry one side. How are you like this? And that means that from henceforth, he has hands off from anything concerning the accident. Any 1 minute you spent in this place, you shall be solely responsible. Doctor, why now? Why you be our man before? Let me say we go go, make we go. We go. No, don't go. Stay here. Stay in your duplex. Idiot. You won't go and find something to do to be responsible to yourself and your family. You want to stay here to dupe somebody. Idiot. Nonsense. So you jam me? Now let me tell you something. You must return all those provisions. Eh? Yes, you must. Chief, you tell my brother nobody talk anything. Na make you get mouth to come here now dey tell us say this provision wey we never finish, shey you go carry am. Don see, Chief, I no know wetin una discuss o. But Chief, if you touch this provision, eh? Touch am now. Ma touch am. That's it. Make your hand near this provision now. Now, listen. Make your hand near this provision. Listen and listen attentively. You no dey pity person. I am not here to bandy words with you little rascals. The moment you don't return those provisions, hey, you will know why I'm called Chief Williams. You don't fit do anything. You don't fit do anything. I don't know wetin you don talk. Nothing go fit. Why you go take the injection? Why the provision your eye dey? Thief. Go, go, comot here. This man don. Oba, just come now. Hey, go there, go that side, go dey slow. Bring the juice, bring the juice, bring the juice. Where I come dey go now? I no go meet that woman again. Na true o, that your restaurant madam. You go there, that woman go take your eye see pepper o. No near that side o. Ah, you go follow me go stay for my bunk now. Your bunk? Mo stay for my bunk. Where be your bunk? My bunk no far from here now. Just na down the road. That man wicked o. That doctor. That doctor na yeye doctor o. Wetin concern am? The hospital fine, na make me carry that business go there. How person go bring business for you? You leave the person wey bring business for you, dey go support another person. Can you imagine? That doctor yeye o. I no know say that man foolish like that. If I get accident again, no go there o. Ah, ah. If you get another accident, you think say we go near there again? With the way wey him take behave. No dey near there again o. I no go even get accident for that street again. If I wan get accident, get where you go die o. I go better place go get accident. Ah, no go get another accident where you go die o. That street, no be better accident people dey pass for that street o. Any accident wey you get for that street go be better one o. No go all this trailer side. Yeah, this na my bunk. Place fine. Na self-contained. But the toilet and bathroom dey far side. You dey do film? Huh? No, this na my fans. My fans wey dey watch for the film. Hey! I know this one. I know this guy. If I see this guy, I go marry am. If I see him. This your bush don enter your blood o. This one dey give poison. Hey, this one don dey kiss am. No, boy, don dey kiss am. You no go sit down. Eh? You just enter my bunk. I never even introduce you to all the things wey dey the bunk. You don dey love the girl wey I put for calendar. Toothache go enter her mouth. Just chill yourself. No come bush for here o. Me, I sharp o. I dey happen o. No be say I come dey follow Obi dey waka up and down o. Go polish up. No go relax yourself. All this food stuff wey we carry come, e go reach us o. All this food stuff. Leave am for inside there, na later we go. I no like make you no dey, no be say the way, you know say dem don comot us for hospital. Things no go level again. No be that way wey you dey take chop for hospital, we go dey chop here now. We go ration these things, make e for last us. 'Cause that man no go dey buy again. You know say no go. Doctor don spoil everything. I go just plan. You know say I never get accident finish. I fit go outside go get accident. Get, look for somebody, just anybody wey we just see wey carry better money, we just for enter am. Abi you get another business wey we go do? That accident business bin pay us o. For those how many weeks wey we stay there, man, that man dey try o. I don't know where they go buy those kind fried rice and chicken wey they bring for us. When that money, no, if you get another, no, no get, see. No, that money wey you bring the first time, you know say you use am as you use am, use am well. But you no use am finish. E be like say, but you try sha, you try sha. You no be arrange this, no be set up everything. Try, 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 try. I no dey vex. And e don spoil everything. Anyway, we leave am. Wetin go happen now be say we go look for another way o. Eh? E get one man for this area wey be say the man go open one kind welfare. You know wetin they call welfare? You no go know, you no go know, you be bushman. I know welfare. Na welfare. We get welfare for our place. Okay. Welfare for women wey their husband don die. Oh no, we no get that. Widow. Widow. Na im they call them. Widow, no be window. All those people wey, all those women wey be say their husband don mount dey. Okay, when people wey their husband die. I know, I know. The man dey organize food, all these provisions for them. For that place, women dey go gather, go pack food. Sorry, madam. Thank you. Just take a bag of rice and a gallon of oil. Thank you. Thank you. Don't mention. Bye-bye. Na door, no be that side. Ah, Mama, this your eye dey give you problem o. Watch, na chair dey front, chair. No, no be that side. Table still dey front o, na man still dey. Small, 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 small. Mama. Yeah, sit down. Well done, sir. You are welcome. You supposed not to have been in two. You know, you're supposed to come one after the other. Sorry, sir. You know say my mama blind. You no dey see well. Then you no dey even dey hear well again sef. Plus the illiteracy wey be like say e don dey touch part of the brain. If you look, you see as the back bend. You know, this thing na problem wey we don dey get since, you know, don dey suffer well well. Since my papa die for that June 12 civil war, things just dey hard. We dey manage, na im make we come say make we share rice. Thank God we have people like Chief Emma Okafor who have been helping you widows. Just take a bag of rice, a gallon of oil, and some tubers of yam. Plus it's ripe plantain. And some ripe plantain. I fit carry two since my papa don die tey. Because just one is okay. Thank you very much. Just one is okay. Carry two, I said only one. Thank you very much, sir. One bag. Thank you. One bag. God bless you. God bless you, sir. You mean your mother is a man? Mama, you be man? For what? Ah, she no be man. I dey craze. I no be man. Security! Wetin happen? Oga, why you come dey call security like this now? Ah, I no know say she don grow beard. Security! Don tey wey we never see her. Mama, Mama, you grow beard, you no tell me. Wait first. Come and remove this before I... Sir. I didn't know that this woman is a man. Officer, wait, I don explain to you. Come, come, come. I no know say my mama don grow beard. Move, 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 move. Mama, you come go grow beard. What? As a man? Wait, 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 dey go, dey go. Mama, move, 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 Mama, dey go. Move, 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 Mama, move, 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 Mama, wear jeans. Move, where? Move, move, move. Like this. Come on, move, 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 move. Move. Dey go, dey go, move, keep it. Move, move, move. Come, take them away. Move, move, move. We never carry the rice. Move, move, move. Okay. Na him make I go Lagos because of Upe. I begin find money, money. I turn to fake beggar, to fake pastor, fake doctor, le. A restaurant worker and the sales boy because of money, money. Money, money. Money good o. If you hold the cash, you be big man. Anything you like, na wa o. Which kind thing be this? Even $100, we never easy. You go get am o. Money, money. Money good o. If you hold the cash, you be big man. Anything you like, any kind babe when you want. With your money, you go get am o. Money, money, money good o. If you get a money, you be biggie man. Anything you like, any kind woman wey you want yo. With your money, you go get am o. Hey! Thank you very much, sir. What did you say? Yeah? Hey! What is the problem? Wetin happen? Wetin happen? Wetin dey do? Why you dey beat beggar? I dey beat beggar. You are a beggar. You are a beggar. Wait, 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 wait. Drop this gun. Drop this gun. Wetin dey happen now? Eh? Wetin dey happen? Wetin dey happen here? Eh? Wait, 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 wait. Let me take you to the police by myself. Let me take you to the police. Hey, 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 drop it. Drop it, drop it, drop it, drop it, drop it. Wait, wait, wait. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. I'll take you to the police. I'll take you to the police. I'll take you to the police by myself. I'll take you to the police. I'll take you to the police. I'll take you to the police. Go. I'll take you to the police. I'll take you to the police. That's all right. That's all right. That's all right. I'll take you. Come on here. Come on here. Leave her, leave her, leave her. Johnson, you go leave this begging and this hustling before people go kill you o, kill us. Before area boys or OPC go use our head do pepper soup, make we find better work. Eh, but na which one, which thing we go do na, which business? Make we look for better work. Where we go go find am? If we look for all this newspaper, we go fit see advert for work. We go find work. Okay, before that newspaper and the office and the interview, how we go manage pay for this thing wey we chop here? Na this small thing wey we chop na im dey panic you. Na there wahala dey o. You no fit use your brain? Eh? You no fit use your brain? Which brain? Just call the madam. I go handle am. Yeah, call am. Call the madam. Dey fear for now. Madam, madam, my oga say make you come collect your this thing. So I be your oga now. You don reach money matter now, I be your oga, eh? Madam, we want to thank you specially for the good food and the drinks that you've given us. May the Almighty continue to supply for you according to your needs in Jesus' name. Amen. Amen. In the name of the Father. And the Son, the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. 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 This particular woman. Father Lord, I am saying, continue to supply and provide for her. I no understand you. I no understand you. Okay. People have not paid me for the food and the drink. Okay. Now okay, you don't understand. Place with prayer. Okay, Johnson, please explain to her. Just come and Madam, we be ex-convict. Shut up. Yes? Yeah, who? I'm sorry, madam. There's this new National Assembly law. Law. And the law says anybody who is a Nigerian citizen who is hungry, hungry up to the point say he wan die, is free to go into any restaurant of your choice. Chop, eat anything wey you like, as long as you eat without meat. Oh, oh, come. No problem. Is that why you people say I should not put meat for you? That something is wrong with your brother's teeth? She understand. No, she's learned now. She knows the law. Which type of law told you that you can walk into my restaurant, eat four plates of food, drink four bottles of drink without payment? Is that law paying for this shop, or is that law buying the food for me? But madam, we eat meat. Did we eat meat? Abeg, pay me my money before I will lose my temper. Madam, this thing is constitutional, no? Pay me my money before I will lose my temper now. Shopping is lawful. Which temper? Madam, no lose am. No lose am. Just leave that temper. Leave am. Leave am like that. No lose am. Check our money. Your money. Mwah. Her money, whatever, I don't want to know. So how much is your money, sef? Come here. What kind of nonsense? Check it. Calculate it. Oh, look at what she's even using to calculate the money. You mean you don't have computer or typewriter here? I don't have computer, but they have it across the road. Check your money now. Rush over there. Help us to buy three sticks of cigarette. Cigar? You want to smoke before? For across other side of the road. Shey you know the road that they sell you? The other side. The other side. Pala, pala. This thing wey dey your head so na bag of cement? I wan calculate everything as, You dey fit think? So, make sure you dey count your money for road as you dey come back. JJC. Who? It's a baby JJC. No man, the guy you call JJC, no know who you be. You can't know wetin go fit do. I no be JJC, make I tell you. I sabi everywhere. No be Lagos we dey. How many months you don spend for Lagos? I no take me play o. I don dey one and a half, sha. How much? 1,250. 1,250? Only. That's why you're shouting. Hey! Now you want everybody to come chop for your restaurant. If I take microphone, take shout, shout am. Hey, madam, una get license, invoice? Yes. Evidence. I no understand what you mean. I be cow? You know say if I chop finish, I must peel am. In fact, the toothpick. I have toothpick. I left toothpick. You left your toothpick here. Oya, bring it now. Yeah. You left it here. Okay. Ah, these people have played me, oh. Hey, where are they? What are you people doing in my office? No CV, no application. What? How may I help you? Who wants the manager? Esh, no be you first. You be fine girl, after you go give me your address. But we wan see manager now. We want manager. We want manager. I'm the manager. What's my any problem? Ah! Na you be manager? Yes. Hey, oh, you be manager, you no know say woman dignity, an African tradition. Oh. Talk say you go first give us seat before you sit down. We sit down first before you go take eye dey undress me and Johnson. And this thing, English wey dey comot for your mouth, eh? We don prepare am because of this interview. We go buy dictionary, dey sleep with am. Vocabulary, tell am. If you see English, you go run. Na because of this interview we don come. See, if you think say you go stay for high table, me and Johnson, we go sit down for here, you go dey look down on us. For what? Dey ask us question. E dey against our culture. Woman, you no go fit sit down for high table. For what? Sit down for high table. Me and my brother, Ehomi Barnabas and Johnson, we go stand for here, dey look you, you sit down for high table. We go dey here, you go dey ask us question. Oya, come stay with Johnson for this side. Come stay here first. Wait, wait, wait. Can see them. Johnson, sit down. Johnson, no vex. Sit down. Sit down. I don't understand wetin you dey do here o. Because by right, you suppose dey here. How you go dey for high table dey talk to us? See the men wey you dey talk to sef. You no dey fear us? And if you like, make you take your eye dey admire us by yourself, no problem. Because this cloth wey I wear so. Security! Eh? Come and take these clowns out of my office. Johnson, she dey call you clown. She dey craze. What? Who be clock? Me. Your papa na one clock. What? Now, see, we be men of God and we bring progress come this company to manage and make it succeed. But if una no want success, leave am, we dey go. Na you go beg us. Better. Na your papa be one clock. We dey go. Where are you running to? Who run? Where are you running? Run for what? Why not wait? Wait for wetin? You tout. Go back to Germany. Na we dey cut out. Na we dey cut out. See this popo. You dey call us tout. Who tout? Rubbish. No problem. Money, money, money good o. If you get a money, you be biggie man. Anything you like, any kind woman when you want yo. With your money, you go get am o. Na me go marry you, baby. Oh yes o. I say na me go marry you, baby. Whether you like am or not. When I go Lagos, I go get money. One day na one day, I go marry you. Barnabas, why you try it? Why you try it? Eh? Why, wetin be your problem? Wetin be the problem? Why you dey rack me for sleep? Wetin dey worry you? Sorry. Why you beat me? No try that girl again. No, you cause am. No, you don't touch that girl again. No, don't try that girl. Which girl? You don dey dream bad dream again. See old man like this, every night you go dey dream girl dream, dey dream girl dream, dey take akamu dey spoil the whole phone for this place. Eh? We no dey put bedspread here again because you don start am. Take map of Africa, spoil the bedspread. Na your girlfriend. You know, na for dream na you go dey do this thing. You no go go meet am for real life. If you wan marry girl, marry the girl. And no be for my bunk here you go marry. Na my bunk here you wan marry the girl put. You no go make money first, you no go hustle. Find something take wey you go use marry, na empty hand. Come dey go, come rack me for sleep. I dey talk, you dey lie down wan sleep again. You no go wake up, make we plan how we go take survive. Wetin we go do? Wetin we go work? No fit leave am for morning. And then you no fit leave am for morning. Hunger dey wait till morning. Oh, yeah. Eh? When hunger come now, you go wait. Talk, talk. You no go get up talk. Talk, talk, talk. Wetin I don dey think since? Wetin I don dey think? Na make we start native doctor business. At least customers wey go dey come, dem go dey bring us fowl, dey bring chicken and all these things we go dey collect, dey take dey help body. Na our medicine no go dey work na. Na every medicine wey native doctor dey do dey work. Na fear we go dey put for customer body, dem go just believe say medicine dey work. Okay, we fit do prophet sef. Dey see vision for people, dey take dey collect small small, dey hold. Eh, na, oh, make I sleep over it. Tomorrow, when day break, you ask me. You can think am. Which kind mumu be this, this kind person? You dey talk about how we take survive. You say make you sleep, make you sleep over it. Make you sleep over it, na you go take survive. Prophet good, prophet good. How you for suggest say make I allow you make you sleep? When you wake up for morning, no be hunger you go take. Teach me how to pray o. Money, money, money good o. If you get a money, you be biggie man. Anything you like, any kind woman when you want yo, with your money, you go get am o. Na me go marry you, baby. Oh, yes, oh. I say na me go marry you, whether you like am or not. When I go Lagos, I go get money. One day na one day, I go marry you. Barnabas, why you try it? Why you try it? Eh? Why, wetin be your problem? Wetin be the problem? Why you dey rack me for sleep? Wetin dey worry you? Sorry. Why you beat me? No try that girl again. No, you cause am. No, you don't touch that girl again. No, don't try that girl. Which girl? You don dey dream bad dream again. See old man like this, every night you go dey dream girl dream, dey dream girl dream, dey take akamu dey spoil the whole phone for this place. Eh? We no dey put bedspread here again because you don start am. Take map of Africa, spoil the bedspread. Na your girlfriend. You know, na for dream na you go dey do this thing. You no go go meet am for real life. If you wan marry girl, marry the girl. And no be for my bunk here you go marry. Na my bunk here you wan marry the girl put. You no go make money first, you no go hustle. Find something take wey you go use marry, na empty hand. Come dey go, come rack me for sleep. I dey talk, you dey lie down wan sleep again. You no go wake up, make we plan how we go take survive. Wetin we go do? Wetin we go work? No fit leave am for morning. And then you no fit leave am for morning. Hunger dey wait till morning. Oh, yeah. When hunger come now, you go wait. Talk, talk. You no go get up talk. Talk, talk, talk. Wetin I don dey think since? Wetin I don dey think? Na make we start native doctor business. At least customers wey go dey come, dem go dey bring us fowl, dey bring chicken and all these things we go dey collect, dey take dey help body. Na our medicine no go dey work na. Na every medicine wey native doctor dey do dey work. Na fear we go dey put for customer body, dem go just believe say medicine dey work. Okay, we fit do prophet sef. Dey see vision for people, dey take dey collect small small, dey hold. Na, oh, make I sleep over it. Tomorrow, when day break, you ask me. You can think am. Which kind mumu be this, this kind person? Dey talk about how we take survive. You say make he sleep, make he sleep over it. Make you sleep over it, na you go take survive. Prophet good, prophet good. How you for suggest say make I allow you make you sleep? When you wake up for morning, no be hunger you go dey teach me how to pray o. Na him make I go Lagos because of Upe. I begin find money, money. I turn to fake beggar, to fake pastor, fake doctor. Yes, yes. Like as I was saying, I have a need for your wife. Sorry. Holy Spirit, the Holy Michael need your wife. I mean, yes. You see, the problem of barrenness is just a big problem, and I told you. You see, she has to sleep in the temple for 3 days. Just 3 days. You have a very big luck. Otherwise, some other people sleep in the temple for 7 good days, some sleep for 8 days. You have favor from God. But it's just 3 days. Anyway, Prophet. Yes. I thank you very much for all the revelation. God bless you, and everything. But I think I should get home with my wife first, and then we shall surely get back to you with our own reply to your God. Thank you very much, Prophet. Honey, let us go. No, how about the ego afa, the consultation tithe? Sorry, let Eh? Eh? No pay? Thank you, thank you, thank you, thank you. Touch it. Hey! Container cyst. How did you know? Your containers are cysts. How many of them? Baba, six of them. Six. Release! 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 Your containers are released. They'll be released immediately. I'll begin to work on it now. Ah, Baba, thank you. Yes. Drop 30,000. Baba, I'll give you more than 30,000. I'll give you 40,000. It's okay. As long as the containers are released. Baba, this is 40,000. That's fine, that's fine. Na my last bus stop, Baba. Go. Go. Thank you, Baba. Go. Thank you, Baba. Go. Thank you, Baba. Go. Go. Go, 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 go. Hey! No, thank you. No, thank you. No, I'm going this month. No hide am. I see am, I see am, I see am. Keep am, keep am. I see am, I see am. I don see am all. No, carry am. Run come before you tamper the money. Bring out the money. I go scatter this temple. Wait, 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 wait. No hide am. Wait, wait, wait. Because na me organize man. You know the man. I go put you. I go knack you this money for head o. Look, if I pull this thing, which kind man? I go comot this bia o. If I pull this thing, I will kill you here. Do you know how many? Wait, how many, hold that one. Na business wey we just start. I no go settle. Abeg, come there. You know how much you take hire this day? I go wound you. You know how much you dey pay? You dey play? I will hate your one o. I will hate you. Money, money, money good o. If you get a money, you be biggie man. Anything you like, any kind woman when you want yo. With your money, you go get am o. Na me go marry you, baby. Oh yes. I say na me go marry you, whether you like am or not. When I go Lagos, I go get money. One day na one day, I go marry you. Na him make I go Lagos. Because of Upe, I begin find money, money. I turn to fake beggar, to fake pastor, fake doctor, a restaurant worker and the sales boy. Because of money, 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 money. Money good o. If you hold the cash, you be biggie man. Anything you like, any kind babe wey you want. With your money, you go get am o. You are a bastard. Okay, you, no problem. Na me go marry you, baby. Oh yes. I go marry you, baby. Like am or not. When I reach Lagos, I go make the pay. One day na one day, I go marry you. Money, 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 money. You be biggie man. Wait, abeg, give everybody one bottle in my name. Johnny to. Yeah. Chairman. Yeah, forever. God bless you, God bless you. No let me get that name in town. Thank you very much. Don't mention, don't mention. Everything wey happen here, na under my pressure and on top of my pressure. Hey, baby, baby, oh, thank you. Yes. In fact, I will buy you DCE wey you go take dey call me. You mean GSM? Yes, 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 that's the name, that's the name. I will buy you two. Charge am for 1 year, you go dey phone anyhow. You are funny o. What's that your name again? My name is John. John for John. But if I do that time I dey village, if I do bad, my mama go just put Nsi. If you mix John and Nsi, it will turn to Johnson. That's wonderful, Johnson. Yeah, thank you. A better name, sha. Hey, the baby, the baby. Baby o. E get something wey I wan tell you. What's that? If you no mind, make I talk am. Okay, I'm all ears. Baby, no vex. No problem. If I say make I take you home, I dey craze. My head no correct. Why I go talk that kind thing? Na make me no talk am make people hear am. E go be like say I dey insult you. So I dey beg you, make you carry me go. What? No vex o. You mean you don't know the way to your house? Which house? Barnabas house, I dey craze. I no fit go there again. Okay. You want to go to my house? Eh, abeg. Don't just worry. I will carry you to my house. You mean am? Yeah, wait for me. Hey, baby, take it, ah. Take it, take it. I will carry you to my house. Thank you. Ah, oh. God don butter my bread. This one don pass butter, so you go inside, no be butter size. Oh. Hey, God, thank you very much. I go pay for your house, bed. You say you want to go home. I want to carry you to my house. I know. I go follow, but how you go carry me with barrow? Eh? This is the car now. I want to carry you home. Hi. You're wasting my time. I say I want to carry you home. I want to carry you home. It is what we tell the oracle that he hears, and he answers us. Mo ní ìtàn bá wí fọ́gbàlọ́gbà, kó ṣe kó ṣe ń tìyà kó ṣe. Ẹ gbà bẹ́ẹ̀. You accept it, my ancestor. Thank you. Thank you. Your son. So, my son, go ahead and tell us what brought you here. Yes. Great ancestors are listening. Like I was saying before, you interrupt me with your yeah, this thing. Wash your tongue. Just wash your tongue. Control it. Because therein lies your life and death. Ah, sorry. Don't insult them. Sorry, sorry. Yes, na two problems na im carry me come here. Go ahead. Before now, I no dey like to take eye see native doctor for anything. Una like make una be for mic. Look, I have told you. Oh, sorry na. Ma ovegbe penny. Sorry. You want them to curse you. So, one, e get one yeye girl, Akpuruka, wey I go carry. After much, she come pay me back with one big yeye sickness wey dey call either na staff or sergeant or officer. And me, I dey fear nurse injection too much. I dey fear nurse injection too much. I no like am. Na im make me say make I come meet you. Make you give me ọgwụ ndị ichie, concoction. Make I take flush am. Because I no wan make I go meet nurse again. Lie lie. Two, me and my brother Barnabas, we be thieves, armed robbers. For what? Which one you dey shiver? Why you go be thief? Na we go kill you. Abi wetin we wan collect for your place? Broom? Abi blocks? You dey insult the ancestors. Na ancestors house be this. Sit down. Don't insult them. Abeg, cool down. I say I wan stop thief. Oh, it is better. Oh, better, better. I wan stop thiefing. Okay. And I wan make you make medicine for me wey go make me rich well well. In fact, multiple mult of rich. No problem. You are in the right place and at the right time with the right person. Oyela, ẹ ṣé, ẹ̀yin ìyá mi, ẹ ṣé, a dúpẹ́. Thank you, thank you, thank you, thank you. You don't have any problem. Okay. You are a very lucky person. You see, I believe when they gave birth to you, they consulted the oracle and they saw your star. You have a very Eke nwe mmiri. Is it concerning the Staphylococcus contract that you have won for yourself? No be contract. It is a minor problem before the ancestors. They will cure it for you. I will mix the concoction for you, a powerful medicine. Thank you. Ẹ ṣé, ẹ̀yin ìyá mi. That will make, in the next 30 minutes, after 30 minutes that you have used it, you become solid again. Thank God. Thank God. You see, it will only cost you just few things that we can get around, very cheap things. You see am? Yes. You just present it to the ancestors and they give us the power. You need to bring a bottle of palm oil. Palm oil. Yes, the red one. Three pieces of fish and meat. Ice fish. And meat. Yes. Not fresh fish o, not dry fish. Ice fish. Your problem is done. Ẹ ṣé? Thank you. They love you. Hey, wọ́n fẹ́ràn dáadáa. Just to mix them. Hey. Oga, grind them. I will grind them. If I take it, make I just add Maggi and curry and small small things. That would be nice of you. It will make it work better. You no tell me say you wan cook soup. Who told you that? I am speaking on behalf of the ancestors. Don't get them angry. Sorry, sorry, okay, sorry, sorry. Na the spare parts of the soup wey you mention, that make me. That is what they need. Give it to them. And ẹ ṣé, thank you. Second one. Thank you. The second one, you say you want to leave. I wan be rich. Okay. You don't want to steal again. You want to become Bill Gates or better than Bill Gates. A multiple millionaire. Yes. Oyela. Oyela. We will need some ingredients. The requirements are so, they are not the common types. But we go fit see am. Yes, we have to enter into the evil forest by 12 midnight with the power force of the ancestors following me. We'll get all the required things. But we'll need certain things to appease the ancestors in order for them to follow me into the evil forest. Yeah. And those things, to get them, you will not be able to buy them. Okay. It only cost you, say, 30,000, just 30,000. And that's also, Bill Gates will become your houseboy. 30. Just 30,000. You no tell me say you be agbero. I be agbero, agbero don jam agbero. Who told you that? If I get 30,000, wetin I dey come find for your house? Oga, you no get mercy. You are joking with your life. You no go fear, you no dey. You pay dearly for this. Look, if you get them angry, you see them. You are joking with your life. Leave am. You no go fit. Oga, you no get mercy. You are playing with fire. You no get anything. That is an insult. Ah, ẹ̀yin ìyá mi. See, lizard, you no go fit cure am. Ewọ. Chikwa akwara ede akwara. Ewọ. You no go fit. It is forbidden. You no go fit chop my money. Come on there. Young man, you are playing with fire. You no go fit take my money. If I raise the second leg for you, you are playing with fire. Your ancestors no go comot money for the 30,000. Èpè, ah, èpè pa. Olóṣì. Ah, this guy escaped this trap. Oh no, eh? I have been trying to control this greediness. This thing is too much. I would have said 5,000. Yeah? Or even 1,000. Now I don't have any foodstuff. Common garri, I don't have. I don tell you. When you carry that big thing dey go, I don tell you. I don look the backyard, I see this backyard, I think my brother fall inside this thing, he don lost. Like you carry big one. You no know say big thing na big disease na im go dey there. And you wey carry small one, you think say I no get sense? Na because of this na make me go native. Now see your condition, and to worsen your matter sef, you come carry the thing again go give native doctor instead of you to go hospital. Yeah, na dem suppose cure am well well. Na make me go there. Only say the man begin give me some count this, count that, begin give me soup ingredients. Make I buy fish, buy oil, salt. Na me even begin suggest Maggi. When you carry your matter go give native doctor, you no know say he go give you list. You get luck sef. The native doctor pity you say make you buy fresh fish. Abi you say na ice fish. Na ice fish. Ah, if na some native doctor, guinea fowl. Then if na stew dey wan cook, na paki he go tell you to bring. If you see the way this woman take move me comot for the place wey we go chop. Hey! When he say he take carry you comot from that place? In front of people wey I dey buy something give, na barrow he take carry me comot. Na wheelbarrow he take load you. As he look me reach house, na so he push me go. He no dey let me rest. He begin slap me for back, do this thing, many things, begin beat me o. In fact, he rape me. I no take my mind do am. Oh boy, you suffer. Maybe the woman e don tey wey e never do. Who dey go there? No, no be say he disgrace you, carry take wheelbarrow carry you. He beat you. Then on top of all this one, he give you disease. Abeg, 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 abeg. The trouble wey you even get luck sef. As she big like that, wetin she give you sef? Wetin dey say you carry? They say na staff. You get luck. As e big so, na inspector or general e suppose give you. No be only staff. But you get luck. Say na gonorrhea, make you call am staff. Because if AIDS enter this matter, you go find another. I no wan do this thing before o. I no wan do am before. Na the woman. You get luck because this thing na like say na AIDS e give you so. You for comot for this bunk o. Because no be me and you for dey here dey mix somebody's disease. God forbid. Eh? Oh, go find way, we go help you. I know where I go carry you go. Na native. Which kind native? I no dey like injection o. I dey fear injection o. How I go take stand make dem inject me unless una wan make the needle break enter my body? Come wait first, I never tie finish. Shut up your dirty mouth. I don finish, come do your own. Yes, nurse, nurse, nurse. Hey! Hey, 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 hey. Shut up your mouth. Will you shut up? Finish, finish, finish. The time wey you dey carry woman up and down, you no remember say wetin dey sweet dey pepper too, abi? Person send you. No worry, eh? You don finish. The next one na AIDS you go come carry. I wish you the same. No go pain you. Have your drugs, my friend. Ah, no problem. I collect the medicine first. His injection is remaining three times. You dey craze. Give your mama the remaining one. Thunder fire you. And if this one no cure am, e better make that thing kill me than this way you dey do me here. No worry, you go soon go. Nurse, abeg, you no get medicine wey you go mix for am, wey go make am comot eye for woman? My friend, clear from this place. Sorry. No, go begin dey find woman up and down. Hey. Madam, madam, no vex, no vex. Hey. Na your fellow woman na im put am for this condition o, doctor. No mind am. Who know how many you don supply? No vex, no vex, no vex. Abeg, nurse, una go find injection o, so that una go give am the one wey e go comot eye for woman finally. Here dey pain you, don massage. Ah! Oh, sorry, sorry, sorry. Na massage. Make we dey go. Oh. Make we dey go. Wow. Go dey find woman up and down, you hear? Nurse, well done. You no go find again. I no sure say you go find again. Na AIDS go still come here again. All right. Nurse, you sure say you no go die for that thing? Yes, you're welcome. Yeah, welcome. Thank you. Thank you very much. Yeah, I told you there's no problem. Yeah. There's no problem. Yeah. So, any improvement? A lot of improvement o. The moment we came here, 2 days after, they released two of the containers. Oh, wonderful. Two of them. Two? Yeah. You see? You see? Yes. I told you. It's working. I told you. I told you. The other time you came, I told you to drop one of your cars so that it will help us to run around and make sure that we get all those things right. That is no problem now. I have over five cars. Okay. I have a Jeep, Lincoln Navigator, three V-Boots. Okay. That one we came with, I will leave it for you. V-Boots. It's okay, it's okay. If you want more than that, I can even give you. Oh, no, just, no problem. The only thing I want is for my business to be moving. Ah, it's okay, it's okay, it's okay. Do I tell him about my senatorial ambition? Tell him that. Tell the man of God. I have senatorial ambition o. Wait. I want to contest election into the Senate. Ah, that's wonderful. My area is Ukwuani East Senatorial District. Really? Yes. Our primaries will be coming up next week. Ukwuani East. It's okay. Just leave the car with us, and then we'll be doing the job. And you'll be seeing the results at the end of the day. It's all right. No, God is wonderful. I work on it. It's all right, Papa. I work on it. You'll be very happy. It's all right. Thank you very much. So we can go. Yes. Thank you, Papa. Okay. So what's your name? Please pray. My name is Desmond. Okay. He knows me very well. All right. Let me pray for you. Let me pray for you. Let me pray for you. Hey, Jehovah. So that man you see, very powerful. The man must be a wonderful man. Hey, it's one Alhaji that introduced me to the man. Is that so? You don't know anything. The man will get more gifts now. Hey, no, no, no. In any case, this is a small thing. No, no, don't worry about this. I will give him more. I'll give him more. It's okay, sir. It's okay. No, the man will just solve everything. There's nothing to worry about. No, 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 sir. No. More gifts are coming. Too many. As soon as what he prophesied comes to pass. Finish. He will get more. You don't have any problem. I'm very sure of that one. So he has done it for many people now. Let's keep our fingers crossed. Even we don't tell anybody. I won't. Even some women looking for children, they come here. Is that so? Money, money, money good o. If you get a money, you be biggie man. Anything you like, any kind woman when you want yo, with your money, you go get am o. Na him make I go Lagos because of Upe. I begin find money, money. I turn to fake beggar, to fake pastor, fake doctor, le, eh, eh, eh. A restaurant worker and the sales boy because of money, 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 money. Money good o. If you hold the cash, you be biggie man. Anything you like, any kind babe when you want. With your money, you go get am o. Na me go marry you, baby. Oh, yes, oh. I go marry you, whether you like am or not. When I reach Lagos, I go make the pay. One day na one day, I go marry you. Money, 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 money. Devil, thank my God. Any kind you want, any kind you like, yo. With your money, you go get am o. Na true. This baby. Oh, yes, oh. That house. Whether you like am or not. If you hold your cash, anything you want, you one day, na one day. I go marry you. Money, money, money good. Oh, hey, daddy. Daddy. Hey, sir. Hey, yeah. You again. Why are you bent on disturbing my daughter? She has told you she doesn't want to get married yet. It is not the summonses at all. I told you I'll come back to marry her, and here I come. I know of this guy. Is it by force? Listen, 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 listen. Wait, wait. That's my car. I told you. I'm doing up the car. I've come again, that's what I told you. I brought all this. I know you need it, but you guys are suffering. You know, yes. Eh? Yes, we have business. You mean you brought all these things for us from the city? Yes, from the city. No, have this? And you are now the owner of this car? Of course, a round of applause for me. Eh? Can we have this now? Can we have it? My in-law. Who in-law? I know you will make it one day. Oh my God. My in-law. Eh, my dear. Come inside. Come inside. Special kola. What is this boy? Obinna. We thank you so much. Ah, my God. Obinna. Come and bring all these things inside the house quick, quick. Where's my queen? Money, money, money good o. If you get a money, you be biggie man. Anything you like, any kind woman when you want yo, with your money, you go get am. Ngozika, my daughter. Yes, Papa. Wonders, they say, never cease to happen in life o. In fact, God is so kind. I'm so happy. I still don't understand where you're heading to, Papa. Don't worry. You will understand where we're going to. You remember Johnson? Johnson now, that one that used to come around occasionally to ask your hand in marriage before he went into the city. Yes, Papa. What is it about him that is making everybody in this house so happy? Johnson was here this afternoon when he went to the market. And he was here in a different dimension altogether. In short, I don't want to be selfish. Eh? Let your mother tell you the rest of the story. Because of my daughter, no be small thing o. We thank God. Mama, can you please stop exaggerating things and tell me what went wrong? Nothing went wrong, my daughter. Johnson was here. He has bought a very big car. He was looking very handsome. He gave me and your father 10,000 naira each. He said he will do more when he come again. We are so happy o. Hey. I thank God o. So, Mama and Papa, why are you all telling me all these things? What do you want me to do? I thought that we have all for long thrashed out this issue. Yes, so until we changed our minds this afternoon. What, Papa? Change your mind on what? Sit down, your father is talking to you. Ngozika, my daughter, your mother and I know what is good for you and the entire family. Papa, Mama, that thing that is good for me is certainly not Johnson, that pig. Why are you proving very difficult, Ngozi? We are both your parents. We know what is good for you. We can't mislead you. Why not listen for your father to land? Ngozika, you just listen to me. Your mother and I, we have thought deeply about this matter. And we've decided that Johnson will become your husband. What? Yes. A traditional marriage has been fixed for the 15th day of December. What? Did I hear you right, Papa? I should have known the kind of parents I have. How can you people fix my own traditional marriage in my absence? You're so wicked, I should have known. Anyway, this is certainly the most impossible thing I can ever think of now. Not even when I still have my sanity. Well, I know you have your sanity and your wild mouth. But wait until this Sunday. We shall know who is the father of this house. Whether you have become the father and I your daughter. Until then. Mama, why? How can you do this to me, Mama? Why didn't you convince Papa? I will not marry that pig o. I won't marry him o. I have a boyfriend. I won't marry him. I've said my own o. Come back here. Come back here. Look at her wide mouth. Chewing gum boyfriend. Because how dare you? How dare you? After all that have been between both of us? Emi, please. After all that I've suffered for your sake? Emi, please, let me explain. What is there to explain? Emi, What is there to just hear me explain? out. I think I've not been hearing the rumors that have been going around the whole village. Emi. I finally succumbed to your parents' pressure to marry that stupid fool. Emi, please. Because I'm not in the village. Emi, Look, I've gone to the city. There's nothing in the city. You are my love. I can never Yes, love I'm your love. Deceive me well. Deceive me again. You think I've not heard how you pack all manner of property into your house on a daily basis and the traditional marriage will be fit for this Sunday? My friend, leave me alone. Emi, don't go, don't go. Emi, Emi, Emi. My traditional marriage has been fixed. True word. We shall wait and see that day. Justice have killed me. Johnson, why? Na me go marry you, baby. Oh, yes, oh. I go marry you, Whether baby. you like am or not. When I reach Lagos, I go make the Ngozika. pay. One day na one day. Take it. I go marry you. And give it to the man who is your husband. Money, money, money. You be biggie man. Any car you want, any kind tori when you like, yo. With your money, you go get am o. Hey, bring her here, bring her here. Shut up! This is baby. Yeah. That house. If you hold your cash, anything you want, one day na one day. Show me the man. See the man place now. See am. Officer, look at the man. Arrest him. He's a thief. Arrest that man. He's a thief. Why you come? Just why you come? He's a false prophet. Arrest him. Carry the car run. Where is my car? Car? You are a false prophet. No. You know, you will die. Why you carry the car run? Arrest him. Take him to the station. Motor wey dey give. I don finish with you. He's a false prophet. Put am for my savings account. The motor wey dey give us, you. Ewo. Oh, nne. Ndo, oh, gbaghara. Gbaghara. Sorry. Sorry, sorry. Oh. Money, money, money good o. If you get the money, you be biggie man. Anything you like, any kind woman when you want yo, with your money, you go get am o. Na me go marry you, baby. Oh yes o. I say na me go marry you, whether you like am or not. When I go Lagos, I go get money. One day na one day, I go marry you. Na true. Because I no get money, woman dey call me small boy. Because I no go school, people dey yab me. But when my money land, she go forget say I be illiterate yo. I say when my cash land, she go begin dey call me, dey call me darling, darling. Hey, oh. Money, money, money good o. If you get the money, you be biggie man. Anything you like, any kind woman when you want yo, with your money, you go get am o. Na me go marry you, baby. Oh yes o. I say na me go marry you, whether you like am or not. When I go Lagos, I go get money. One day na one day, I go marry you. Na him make I go Lagos. Because of Ube, I begin find money, money. I turn to fake beggar, to fake pastor, fake doctor, le, eh, eh, eh. A restaurant worker and the sales boy. Because of money, money, eh, money, eh, money. Money good o. If you hold the cash, you be biggie man. Anything you like, any kind babe when you want. With your money, you go get am o. Na me go marry you, baby. Oh yes o. I go marry you, whether you like am or not. When I reach Lagos, I go make the pay. One day na one day, I go marry you. Money, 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 money. You be biggie man. Any car you want, any kind tori wey you like, yo. With your money, you go get am o.